Bego polle bekkunore juju aro patturu turu. Aja gorong bekkune gom ago, amiyo gom agi. Te ecche balok dinor pore dega or video bo. Ecche ole mane time no pai, te ecche ole mo week off din, senotte mane ecche mui video bo banangor. Te tumi ecche more sei pariba, muiyo pinon hadi pininei ecchong, te aro tomare yo ecche pinon hadi degem. Ibe ole mane mor nijer personal gunne do noi dress ani. Amar mane ekjon Tripura hole somajje age, te mane idu mijer hojalo dogan hulegi, te se loge ole aro mane hoyekkan pinon hadi anni. Hoyek dress do mane already mane beja oye, aro hoyekkani mane baji age. Te ekka mane morot ekka hosto oi pini sini dega de siyen. Te hoyede palle ekka tui mane ekka mane sell guri de oja, tui mane mile ba dole pini sini dege paribi, senotte mane mui tomare ecche degem. Te especially je nahi Bangalore-ot age, tarala mijer hojal lagileo mane tumi ni paribagi, location olode mane Bangalore Whitefield Chemical Cross, te dress-o mane lagile dol pele ni paribagi. Te mui tomare ekku mane dress-ani degabatte. Te mui ekku tomare dress-ani degem, pininei degem mui tomare. Dress-ani ole mane hube dol, rayon-or, ranga colour di dress age, tar por aro onno colour-or di dress age. Onno colour, pink colour-or dress age, aro iyan hi hobo, creamy type agede ai. Hube dol dress-ani, mui tomare ekku ek ek gurinei ekka pininei degem ekku tomare. Te bego polle mui tomare ranga hala dress-an ekkene degem. Hube dol oye mane. Te iye mane tumi sei paro, ranga hala dress-o hube dol. Madaboyo dangor age. Adi emon lamba age. Ama Chakma jador mileunor do onno dress no peleyo ranga hala dress-o mane thana must, mane thana ye dorkar hitte. Jiyen olo dosot amar ranga hala dress-ani bej lage mane. Sadeyo dol lage. Sei paro. Sei paro. Hala dress-o. Iben do. Ei ranga hala dress-o ole mane je dubai jeleyo use guri pare. Ba melat, melat o pare mane ranga hala dress-o. Iben nije muiyo mane mo melat mui ranga hala dress-o use gocchonge. Dol lage. Aro mui ekku tomare dosra colour-ot degabatte jem. Ranga hala dress ole mane di dress-or age. Pinonani ole mane same, hadiyani ekka mane pattokko age. Sigon pullo dosra hadiyanot agede ole mane tin biye pullo, te iyot age ole mane ibe honde bigun biji pullo. Te colour-ani mane same. Tar por aro mane bogani ekkena dosra age. Siyot mane pinonanot jiyanni bogani, hadiyanot do siyanni. Iyot ole mane ekkena bogani iyot ekka mane dosra age. Hintu je dol age, bottoman dol age. Te ikkunu mui aro tomare dosra dress-o pininei degem. Mui ikkunu aro ei dress-o pininei degem. Ibeyo sangadik mane hube dol, pink colour-or. Iyan nuo bollayo mane joger. Ajkal dinot hube mane dega jar, ba nuo nuo mela gurinei photo upload guribar. Ei pink colour-an ba gulabiyo, gulabi pink colour, mane hube trending soler ikkunu, mela dinot o mane nuo boni iyan mane poson goron. Te morottuniyo jar jar nahi mok lobar planning age, tumi loi di pariba toma mokkunore, ba mileunero har har joni poson lage tumi mane screenshot mari rageba ekka hosto gurinei, tarpor mane inbox guriba. Joni dol pele dress-o. Te tumi sei pariba pink colour dress-o dol age baluttuman, pulloyo dol age, saboiyo dangor age, tumi sei pariba. Mui tomare berenei degam. Hadiyano lamba age. Se paro, hubei dol age. Iyan bo dress manebo. Pariba. Morottuni jar jar mok lobar plan age, tumi loi di pariba. Tomar mokkonotte. Aro ekko mui dress digem. Te tomare mui aro ekkunu next dosra dress-an degebatte jangor. Tumi sei pariba. Te tumi ye sei pariba. Ekkan olo hube dol mane. Iyan ole hi hobo? Soj, tar por iyan creamy color doredi ai. Adi iyan hub lamba iyan ole mane. Phullo olode ranga happi phul, tar por sigon phullo olode bigun biji phullo. Hub dol, moro bahut poson lage ei color. Te mui ekko iyano tomare pininei degem. Te tumi sei pariba. Hub dol, color bo yo dol, aro hadiyano sero dress-ottun height mane iyane lamba de hadiyan, hub dol mane. Bahut poson lage ei dress, color bo yo dol, sabogi bo yo dangor age, hadiyano lamba, phullo oye ranga happi phul, tar pore aro sigon phullo oyede bigun biji phul. Dol age dress. Jar jar poson lage, screenshot mari rageba inbox gurinei. Hadiyan bilinei degem. Ei se paro, lamba hadiyan. Aro ek dress age, tomare ekko siyan dim. Siyan ranga hala, siyano. Mane ekka guri dosora hadiyan ole mane iyot bodolo bigun biji phullo, iyot age mane tin biye phul. Tar pore aro bongani, pinonanot jinanye bongani, hadiyanot o siyanye mane. Mui tomare ekko iyano pininei degem. Te tumi sei paro aro ekkan ranga hala dress. Iyano hub dol age. Undi hoyong mui tomare je mane pinonano ye ole mane same, dogan same, saboiguno same. Hadiyani ekka guri mane difference age. Bongani, tar pore aro sigon phullo. Tumi sei paro iyano dol age. Ranga hala. Aro poson lage. Hitte jarodo sat iyane mane bej thana dorkar mane. Mas lagede ai iyan Chakma unor ama milegunor. Dosra color no thele iyo iyan to thana dorkar. Je odo sat iyani dol lage mane. Puronittun gurinei ama Chakma unor ranga hala ani mane age. Se paro, dol age. Bana mileun bile noi, morottuniyo mok loye thele mui tomar mokkunore loi di pariba. Habucche uni har har mok lobar plan age loi di pariba tomar mokkunore. Dol dol dress ani. Mui tomare degong. Adiyani. Ei, tumi sei pariba, hadiyani mane huban ekka dosora. Iyot ole mane tin biye phul san, iyot ole mane bigun biji phullo. Tar pore bongani iyot ekka dosora age. Iyot ole mane pinonanot jiyanye bongani, hadiyanot o mane siyanye. Hintu size-an, lambagan, aro ei dangor phullo, ibe ole mane ranga happi phul, phullo yo puro same. Bana bongani ekka dosora, aro sigon phullo ekka dosora. Te jar jiyan monot pore tumi screenshot loi pariba, inbox goccho. Te ecche live ekkani. Bana se dress guri age oi aro. Te bap bhei ma bon lok, ecche video bo ole mane iddur. Te jar jar nahi poson lagilo, please mane mo channel ekka subscribe guri diba, tar pore comment guriba, somajje loi share guri diba. Jate ami future-ot mui ittu mane dole tomare dege parong para, dol dol jinis mane March majot aro mane ejer pinon hadi aro alsora jar jar nahi mane lage, tumi mor loi contact guri pariba. Te please mane comment goccho, share goccho, jate mane mui hobor pang para hottoman mane mui video ar dol oye noi. Te ecchela mane ittur, bekkunore dhonnobad. Thank you.